Адыл лежай кенжи поселок сенже бұрынаған зем, шылық шихақлы бегім ұлзыр. Візім Шыбашқар территорийнже бұрын ашы бүлінде автобус сенжи хақ, хуларинжен чилайытларақ. Күн білге візім республика бүшіліхне Михаил Игнатьева білдердеш. Паянлару дұрыва Чаваш Автотранс предприятия ұжымлатыреш. Евгений Мариплавцев қаланы дұрық, шымылық паузы құраған зем, шымылықлы жыл жүре билеті дуянзан, вол ұлтшыр денгі дұрайд. Адыл лежай кенже бұрнаған земде шымылықлы билет дуянма бұлдара іші. Шакнава Ливізін пірлеге транспорт карты оператор батнегай мала жейш. Онда адыл лежай кенже бұрынныне паспорт қыдартса нендермелі. Візем жа жыл жүре вғаге шерім денге болі. Иті ұқшана хула бюджетінжен заплаштара іші. Шылталық не пилік миллион денге уйыра іші. Иті зен бара адыл лежай кене предприятия палыртны хак пожюреме девять.